you. O mawhai o na awina atu a tātou tala le tau mo le yaso. O na o le lango mai a le Venus Motors. Se follow for Great South Road in Papatūtoi. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatūtoi. 50 Venus Motors. Le whakatawale o le Africa, si lua maru Great South Program lua. E taria sa sala sena le Africa, si mawhai foi ono tue ino sa, si tau tala whenai. Mawhai o whata no sa isi o sa fo, mawhai foi o whata no ni gas back option, ma pena foi o ni te le Africa, si lua maru Great South Program lua. Te whani o le oiva lua no fitu ma fitu o wha, lua no iwa ma fitu o wha. Pea sasi lato Facebook page le Alpha Gas, no whakatoa o vai yasu, tai tasi. E whatalo whātu I le pa ia ma le mamalu o si o tātou o tunuu ia mai yona mule au mai na I o tātou tua āsina sina e tamama tina ama tamama tutua lo whapena ia ona lātou whai e pēr le whaiva o le tu ia to le mule kupanga I maota malawa ia a whea ngai tama whanau o si tātou o tunuu ma whea au mga luenga māsani ia le ngata fo I leo na ia tātou whanau mana I uto walo I le whenga iai maua. O ngā whatalo whawhaa whailoa I atu foi, e susunga I whawhenga ngai so lava se whatawhai taulanga, e so se vai panoa o New Zealand nei, ia le ngata foi lea, o so se vaenga o le lalolangi o lo whapena o na maua mai ai le tātou porokalame, e vai vanga masau li I lunga le tātou ala leo, le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi, ia e whapena foi o na whatalo whātu I pāanga māsani si o tātou ala leo I so o lava se vai panoa fōi o le lalolangi ia o loo whapena o na mafuta mai ai ia ma maua mai ai le tātou porokalame māsani e vai vanga masaua lii I afiafi o aso mafua ia ma aso umalava o le nei vai aso ia elena e whatalo whātu ai I le pa ia mene mamalu o si o tātou tunuu talofa lofa lava Samoa ia o lauto o auna whatau waa to le fo sayonara wha mausili fala o le ata mafuta ia mafafonga ina fo I lauto whasausonga ia e maise o le tātou e vai vanga I le nei a fiafi se ia pa ia fo I le tūlai se fuluma le tasi ia o na tātou tau ma vai fo I lea e pei o na iai tūlanga ma taimi whaatūlanga ina o a tātou porokalame I nei fo fiafi ina ua luas fulu male tasi minute ua te ai le tu lai valu I le tātou wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi I nei I manurewa I Aukilani ia le a tatala fo le tātou porokalame I le tātou pese mai a Richard Parker Christmas in Ireland.
Christmas Day, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Long time ago, in Bethlehem, stood a holy Lord said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Emanuele Kirsimasi, Emanuele Kirsimasi, Emanuele Kirsimasi, Malatau Sanako. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Emanuele Kirsimasi, Emanuele Kirsimasi, Emanuele Kirsimasi, Malatau Sanako. Ia, a tātou pēspesenga o le Kerisimasi, whapena ona whawheiloa i atuai, ia matatala aloa i atuai fo i le tātou porokalame i le nei fo i afiafi, i na ua 28 minute, Hey guys, ua te I'm ai ready. nei le tu lai valu i le afiafi le sunga fua, i lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi i Manurewa i Aukilani, i New Zealand ia whawheiloa i atu aila le foi ua mai tau atu ia ua toa tele foi a tātou pāanga ma le tātou atu nuu ia o lo ua whapena o na mafuta mai ia pei lava o na whaailoa atu ma nei a lava lo eva mai ia ma whaailoa mai po o ngā whia tonu o le tātou atu nuu nei New Zealand o lo e mafuta mai ai ia po si o tātou atu nuu fo i Samoa ia a whapea fo i leo lea ia po fia lava se vaenga o le lalolangi o lo whapena o na maua mai ai le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ma le tātou whasausaunga le nei afi ia ma nei le whaailoa loa mai ia o na tātou eva atu ai lava le pe o na masani ai e le tātou porokalame ia le a wha solo na i musika ia au wā lava vai ai na le afi
Ia e whatalo whātula i le mamalu si o tātou atunu lea ua mafuta mai i le tātou porokalame nei e fiafi e whatalo whātua i le sunga ia lini atulia ia le tausala ia tulutulu i tau ne lisi apena fun whawhelo i atu i le tātou tausala mai New Plymouth le tamaita ia whawhau tip lady ia le ngata fo lea e whawhelo i atu ia fia pito le malu lau susunga Charlie Robertson ia whapena foi ona whawhelo i atu ia Joe Shidner Bays ia o le sunga ia sa vali tavui ia whapena foi whawhelo i atu ia Tala Froden Inu ia o le sunga ia moe whaumuina whawhelo i atu foi i le sunga ia whaailoilo no whainga le sunga ia Elenise Helens ia le ngata foi lea o Fraser Aumua ia o loo whapena na mafuta mai i le tātou porokalame e vai vanga masaua lii i lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi whawhelo e foi le sunga ia Vanessa Te Vanga Manga Lei ma lole a Soifo Manuia ia whapena foi le sunga ia Elenise Helens o Monica Lefau le ngata fo lea o Tela Fretton Uni ia lea mafuta mai i Melbourne i Australia na lo whawhatai ia le leite le whaailoa mai ia o na whaatalo whaata fo i lea i vaengo lo tō mafuta mai ai ia whapena fo i le sunga ia Charlie Robertson ta lofa le awhionga le tausala ia Candy fo i vau ese ia le ngata fo i lea o fia pito le malu Monica le whao ia mai se le tausala ia tulutulu i tau ne lisi o lo ua mafuta mai whaatalo whaata foi i le tamaita ia whaafou tip lady ia ma le vaivanga mai New Plymouth i le nei foi i fiafi ma lole Soifo Manuia ia ma lo foi i le mafuta mai ua o le foi ua amatalia le tātou porokalame ia e bei o na masali ai ia tātou o atu le ai le pese mai le Love King Band le nasa tai natu ia o le penitalo ia ai whawhelo e tufo ila ia tātou pa anga ia whatu ama whata mai i le tātou pese from the Love King again mo onga Oh
Ea le na le tātou pese whawheiloa i atua i ate o tō o malawa lea ua mafuta mai ia ai tau nuu mai loa fo i ma le pese moli mana o ua whiu e toe scroll mai lalo lau screen wa le sau e le soafa o le tangata lea o le tātou pāanga le na moli mana o mai le pese lea Sweet Lady of Waiore ia lea lala atai nā tu a whape o le whaafafonga mai le tātou sui lea na mo o mia mai le pese lea ia le nei o tai nā tu le pese mo oe ia ai mai se foi o le tātou au whai eva o le nei iafi Early in the morning she would gather all her island fruits and pack them as she starts another day. Ia le nana le mai Monica le au fau ia le pese le nei pe ona sa e moli mana o mai ai ka tai le fa mai sun creep through the valley sky. Smiles and wipes the sweat up from her brow. Continue, moves on, and starts her journey through the highway rising sun. Sweet lady of Waiole, she's sitting by the highway, telling her papaya. Another day. Carefully she makes her way beside the mountain stream as she sings an island chant from long ago. She's my sweet lady of Waiole. She's sitting by the selling her papaya. Green and ripe banana. Selling her papaya. Green and ripe banana. Sweet Lady of Waiole ea lena le tātou pese pia na sa mōle mana o mai ai
le tau sala ia Monica le whao ia a wā fo i le amatanga o tātou e vai vanga ia ma sawali i lungo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi i le nei fo i afiafi whātalo whātu fo i la i a tātou pa anga i o mafuta mai le tau sala ia Cecilia ngango tui ngamala ia o tulu i tau ni Lisi le sunga ia Monica le whao ia le ngata fo i lea o le sunga ia Charlie Robertson Maloho whawhetai lava le mafuta mai ia lea foi ua a mata le tātou polo kalame ia ma tātou musika o wā foi vai aingo le fiafi ia wā o te mai tau atu masalo le nisi ato o tero tātou tunu lawa pongi ia lawa pongi le paka wā lea foi ua a mata ia a o ngā kirikiti ia a wā foi ta longa ia la anga ia tu ia a ekalisia te itasi ma pūlenga te itasi ia leo toi mamau fo ia toi whatau nuu o tātou ta alonga na ia la tumu ia paka fo ia mo lea o ina o au ia mesi whasa o ia la le manava mea na nei le awha lima o sau lo whasa o mato whalisa lai whai a ngā pese o ngā pese ngā lea o ngā sa o ia mina mato pūlenga ia ile vai aso lea ia o mala ki ngalo fi kalo ki so le o fi an watu e matua o nga kirikiti la fa ia mato o telefon ia ai tuli mai lo tatu taimi ina ia awat fo ina imisia tatu po kalame ia lea o tatu mafutai fo ina nei fiafi ia lea e fa felo ia tuai ia matatu e vai fo i lunga le tatu po ala leo le radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi ma le tātou po kalame e vai vanga masawa li 5 stars ma le tātou pese Samoa matalasi
matalasi ma le tātou pese mai le 5 stars, ia, le nān whawhelo ia tuai, ia, wa le mai tau watu, e iei fo ia tātou pa, anga ia whatu a mafuta mai, whatalu whatuai la, i le tausala ia ese foleni o lo mafuta mai Amerika, ma lo le soifo manuia i lau sunga le tausala whaasala lau, ia le ngata fo i leo le sunga ia Toma Repo Savea, lea ua mafuta mai le tātou Porokalame, o le tausala ia Siniva, a taifela sua, whatalo whatu lau sunga whata to'o, ma lo fo i le ono sai mai, ma lo fo i le mafuta mai i le tātou Porokalame i le nei fiafi. Ia, lea lava ua whaanga solo, ia a o whapena o na whiangai lea tunu, ma vai ainga o le fiafi ni usina nei, ia, ai mai tau watu, o le nei lava e tau wha awanoa atu le wala au atu po ua ma leifua mai le tātou soia whaasala lau le tausala ia Epi Epa mai Italia. Ia, Epi, a e ma leifua mai loa, ia o na tinko mai lea, ia ai wala au atu ina ia ma whai foi o na maua staff sota inga, ia ma whaaua wai le tā Porokalame i le nei a fiafi. Ia, whawhiwhianga lava le 5 star, ia, a wā lava le tātou e whanga i le pō. More
ia mai le tātou band rana ale 5 stars e whatalo whatuaila ia tātou paanga ia futu ama futamai e pei o le tausala ia mata Celestina Tupuola ma no le mafutamai ia ai le ngata foilea ia o nisi paanga o lele o maua atu o latou ia lea lea la o maua le leo tau ia whatalo whatula ia ia fia pito le malu ia o Savali Tavui le tausala ia mata Celestina Tupuola o Fraser Aumua ma no le mafutamai ia o Kus Jobu Johnson ia le ngata fo ilina ia o le sunga ia Ululi Fia Popo o Marie and Tomasi Alosio o le sunga ia Karen Sewalunga ia whapena fo ina mafutamai le sunga ia Moe Faumuina ma lo le mafutamai o Lingi Atulia ia le ngata fo ilea o le sunga ia Liu Asiata Peniamina ma lo le mafutamai le tātou porokalame le ne fiafi whatalo whatfo i ia le tau malanga lea o mafutamai le ngata fo ilea o Clement Amato Onelino ia ai whapena fo whaafeilo iatu i le sunga ia alo ese le whano ma lo le soifo manuia te oil whalitua ia ma lo fo i le mafutamai lau sunga whata to'o whatalo whatu ia Elenise Helens ma vau toe i whanga si uto'o ia ai mai se fo i whaafeilo iatu ia whaailoilo no fua inga ia o tātou paanga na le ua mafutamai i le nei fiafi ia o tau mawhai atu pia se tātou whisota inga ma le tātou suia whasalalau le susunga ia Epi Epa mai a Italia ia maua se taimi o na whailo i atu lea ia o na maua mai fo i leo se vaenga le tātou porokalame e pei o na masani aina i tātou tala pupu i afiafi o aso nga fua ia ai a whaie alu lava e le maua se tātou whailo inga ia o na whaamalia fo i lea isi o tātou o tunuu ia ai o le a tau mawhai pe a maua se awanoa e whailo i atuai i le tātou suia whasalalau ia oe o la morning again from the 5 stars ia o wala babai ainga ia o tau makitanga o le fia
patia ita o la mona ina le mapatia ai tu beria o mai lo mai talia vale mai a punga o samana te no mamoria terra e pai no quiero na mapu era pai tua e musu toma sa fuana o pele no wa o mona ua le tauta wa motu si atanu le tulina na via pasa si de pa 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 toma sa fuana o pele no wa o mona ua le tauta wa motu si atanu le tulina na via pasa si de pa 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 Ya, tato anga ia tutu por kalame se ita tu le pese mo le mana o le nei e awalo fatu ai le vai vanga sawali o le po ia mo le tausala ia fa fo tip lady ma le ainga o lo fa pina na mafuta mai New Plymouth ia le ngata foi mo fa fo ia fa pe ina i lato o malawa o lo mafuta mai i le nafo i tu atu le tato o tunu nei New Zealand ia po au kilani foi ia New Plymouth fa solo atuanga i Wellington ia misi atu le svaenga le pe o Christchurch ia o i Hastings Napier ia o loto atele la o Hamilton o lo vaenga ia o au kilani ia anga ia tu ila lo o loto atele la va tato pa anga ia o lo mafuta mai i le tato por kalame lunga le tato wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi le penina o le tia fau mo oe ma le tato pese siva mai la ia le tausala yo siva mai o le tausala ai o le ni tama Siva Maya Oile Tausala from the Pianina o Tia Fau Band. Ia, mo moli atua ia lo whaanga o le tātou porokalame mō nai ia tātou pa angai pei o le tausala ia whawhau tip lady ia o lo mafuta mai i New Plymouth ia whapena foi
lalo atu o le fo I tulangi o lo mafuta mai ia ma eva mai le tatou polokalame le tatou pese mo manao fo I mai le tausala ia Monica le fao ia o le ale umi o lau malanga ia aua te alu umi ia le Monica fai masoso mai ia lea le tatou pese o le ale umi o lau malanga ia masoso mai mapave mai dedicate the song to our sister Monica the Fao and all our others ia o whapena mafuta mai I lungo le tatou Perkalame Yeah.
salaya Monica ia lena molia tuayo na no faanga mo oto o malava tato pa anga masani o ma futa mai ia le tato pese so wai pe una moli mana o mai ia le tato pa anga ya tulu i tau ni lisi ia lena mo moli mai fo una lo faanga mo le tato awi vai ba o malava ia mai so le tato por kalame nei fo ia fiafi lunga le tato wala leo le radio samo tala ave male TV tala lasi ia le pese le nei pe ina tu ina mai e le tau sala ia tulu i tau pa pero ai to tola le tau sala ia esta así le ona mai ma no le o sai ma no poi
Leo Tuanai's Love Song from Samoa. Yeah, lena na pes moli mana o mai ai le tau sala ya tulu i tau Nelisi e momoli ai o nanga whaanga mo tātou pa anga umalava ia e mai se foi o wo ma ainga o lo whapena na mafuta mai lunga le tātou wala leo le Radio Samoa tala ave Male TV tala lasi whawheiloa i atu i a tātou pa anga nei whatu a mafuta mai le sunga ya ka lolo te fuas lo mafuta mai ia le ngā te fui le whatalo whatu ia so na lofa le au te fua mai ia le fui o mafuta mai lunga le tātou ala leo ma le tātou purukalame e vai vanga masawa lei e le nei fui e fiafi ia lo sei Oriana lo sei Oriana e whapena na whatalo whatu ai ia ia tātou pa anga fauia ua mafuta mai e le nei fo ia fiafi pese whai mawhau ngā alpora sa mafua ia mawai le kuka pua vela e ka whiwhi o le a whale iwa No sei Oriana sei essa salamai it's enough for my power Marefa amaliliwai Tau fawatain ang tapa Itau ayola jose Ay ulima ile awala Mapepese ile Oriana Solo imanga tutele ai tau fele Tua oe mai ana ua matala ole wau matua sa te wai o sa Sei Oriana Não sei Oriana Ole tua matala Talana I tama Fiafi
Martinez Malipese Lo Useo Rihanna ia whawhelo ia toi foi i le sunga ia loma wheu ia lea foi ua mafuta mai ma loso i whamanuia loma whaafutai foi mo le mafuta mai i le tātou poro kalame lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi se i wha e mo tu lava nei whasalalonga wha pisinisi ia pe tolu pe wha ia o le tātou toi foi mai lea tātou toi wha wawa tili E pia, whare mea la wana maka katoa tamso. Same, wana ke imo ati e na ngoma ata e mo malit. Whare mana whaua. E kai mana ko e no na ina se se mo tau. Aka kari kari o kuto, peti ma kiato kofi. E ma ko e imo oase kamo mio kalo. E anu reo, pia se no. Ala, ati, maka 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 lento. Maka maka si moni. Maka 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 wese akale e mo kalo sa mo. Maka mo pi. E na amene Tahale Tato Fu Billy to na Fu Betty and Jenna Rosie numero ipa station road ina I oto mo fatau ole bayaso la foto vale Africa lua ba o kai sa program lua e taria so sala sena Africa ma fai foi no che ino sa si tau tala femai ma fai fata no se si o sa fo fai foi fata no ni cashback option ma pena fo mi fero fin le Africa lua ba o kai sa program lua te fani o le o iba lua no fitu o fa lua no iba ba fitu o fa ke sa si lato Facebook page le Alpha gas mo fa to o mai yasu taitasi Watato telefon mai Samoa la wala leo Samoa reidi tala ave. Wa awina atu ono whalo longa le whale tali malo. Sewer accommodation i funga le Samoa. Asiasi nei lole tu lau Facebook ale sewer accommodation. Ina I ono anga va ai. Mo lato special rates ole nei masina. Ia o lea ua maua atu o tātou mafuta fo'i ma le sunga ia lea hona malai ulu lea lea ua mafuta mai I lungo le tātou ala leo ia ma le tātou poro kalame le nei fiafi whawhelo ia tuai ia ma o leo fo ua tālo saka mai whai mai e tātou se pese mana ia lama mō lātou ia lea hona mana ia fo I pe awha I lua mai po where mea lea mafuta mai ai le tō wewa e vana ia le pese le nei from Sive Vainga Walesi mai le volume 1 e awalo whātu ai Maki o pia maki kalanga ia pia whātai e se mamo koe le mafuta mai le se supa le walatu le hona Ari ai. Yo. Papo, ya lunga satu. Yo. Cecilia. Mai po wala kanan pambay. Yo.
e ala na si me vai ngā wale si ma le tātou pese ia me ona whape nao na mo moli atu ai alo whaanga i le tau sala ia le hona ma lai ulu ia ma le lātou wewa e vanga o loo mafuta mai i le tātou pura kalame le nei fo ia fiafi ia le ala o sola ma le pese le o kilo i fiaka ia whakat so koe oso i vai na le pepe ia le o maua mai le ala o mai tātou pese nei ia e awalo whātua i a tātou pāanga uma maainga ma wo ia i lātou uma lawa e o mai i le ala whanga o le au whaa ia le pese le nei ia mo to uma lava ia po tātou uma lava mai i le motu la le uporu a ko wo nga isa mo le motu uporu ia pese o ropa It's the one and only, it's the one and only.
le tātou pese pe ona momoli atua ia lo whaanga le tātou porkalame ia mo le tātou motu I polu. Ia ona au mai fo I leo le moni manao mai ia tātou paanga ia se tātou pese mo le motu I sa la whai. Ia le na le tu mama ina fo I lava e vai vanga masaua lii. Ia le tātou mafutanga. Ia le pese mai le Mount Fowl Band nofo I sa la whai lo motu mo moli atua I la lo whaanga le tātou porkalame ia mo le tātou motu tele I sa la whai ia I rātou uma o lo whapena ona maua mai le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Mount Fowl Band ma le tātou pese nofo I sa la whai lo motu ia whapena o na awalo whātuai le tātou purukalame ia mo le tātou motu I sa la whai mai lātou umalawa o lo whapena o na mafuta mai mamaua mai le tātou purukalame I lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave
ma le TV Talalasi. Le tātou pesele nei lea ua o tilo atu. Ua toe 5 minute o tāle o le tūlai se fulu. Ia ai ua le maua atu lava se fesota inga ma le tātou sui a whasalalau le sunga ia Epi Epa mai Italia. Ia la lea whaina lea na o tau sa ili atu le vaenga e lua o le tātou tala lea na o taina atu le isi fo afi. Ia a whaape maua ia o na tu ina atu lea waru te loa sa ele whaafonga fo ia ili tau sala ia Sisilia. Ia ai a whaapea e maua ia o na whaato e tu ina atu lea. Ia ai lea lava e o te mana o e tālia pea se a vanoa o le tātou sui a whasala lau mo se tala po o le nei a songa fua ale ai. Ia se i tau mawhai atu lale a tala le nā ia o na tu ina atu lea mo tātou. Mount Val Whao Band ma le tātou pese mo onga le tau lau. Mo onga le tau lau e whaafeiloa ia tuai i le sunga ia Filippo Leo Lahi. Leo ua mafuta mai lunga le tātou ala leo le radio Samoa Tala Ave ma le TV Talalasi. Tā lofa lava i lau sasunga Filippo. Ia le pesala nei mo oe. Ia whapena whaila na whaafeiloa ia tuai le tau sala ia maina whai ai. Ia lea fwoi ua mafuta mai le tātou polo kalame ma lo lava le ono sai mai. Oh
whapena na whaafeilo ia tua ele sunga ia Filipo leo lai le ngata foile na ia o tātou pa anga whatua maua mai le tātou porokalame nua le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi tā lofa i le tausala ia ese foleni o lo whapena na mafuta mai lava ia ma tau muli mai lava ia tātou porokalame i le aso ma le aso ia awa lava le longo puia li ina o si o tātou tunu ma tātou porokalame whanga solo inunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia le pese le nei e moli mana o mai ia le tausala ia ese foleni ia awala to e vai vanga mai America fa mai se ta fefe ua malulu lava matou i ngā i ia ngā a malo ia malulu mai e talo fai ia penino le tia fau ma le tau alanga Solomona e whaafeiro ia tuai i le tausala ia ese a foleni ma le au e vaiva o malava o loo mafuta mai i so lava se vaenga i America. So
Nina o le tia whama le tātou pese tau a langa Solomona. Ia, le nana pese nātu matai nātu. E au alo whātu e le tātou purukalame. Ia, mō le tau sala ia ese foleni mai Amerika. Ma le aue vaiva umalava peifo e o le tau sala ia naina. Ia, o lo mafuta mai I Amerika. Ia, whaafitai o lea ua. Maua le tātou whailua inga ma le tātou suia whaasalalau. Le sasunga ia Epa Ebi, all the way from Italy. Ia la ua fatoa malamalama. La fatoa malamalama ia le tūlangi e la. Ia fatoa maleifua mai le atunuu. Ia o tātou. Ia wane. Wane mga fisoka iaku. Ia ala vai faisi mano. Longa le tātou suia whasalalau. Ia eo le alea paina lea. Le anga ua toa tele le au fesili ua leva na fia whaafonga le atunu I lau siu whafonga maalie ia a mai se foi o sina tala pupu o saunia a wā foi le tātou e vai vanga I nei fiafi ia tā lofa lau sunga Epa ia tālu vai o se mato ia whafonga I nei tūna fia ia whamanuru wat me maru le atunu ia lana ese tātou wasu tātou tai ia e wangi o tau a tuai mātou ia le whatua Malamai saya yang matau si masa ngofian masa lah. Lepasalo fatu le ngompa ama umos sa sopor kalama lo fatu ma futa mai le tunda fias. Ya fatu saya sele lo fioma. Tole fo mo le to tai ama masa ngofian. Fatu tai mo kalama masa ngofian le tunda fias. Ya a ole se lo le fo anga foi mo le por kalama fatu alo fatu le sunga ya spats la vele o ma futa mai. Ia po le sunga fo ia salu ma lo le ile ona sai ma lo fo ile mafuta mai le tātou porokalame ia leva na fia whafonga le tausala ia Cecilia ia ai mai se o tuli tau ma le tongane ia Filipo I se solo fo ia po se tala fo I wa saunia la sunga ia pe afina ngalo ia whanga o malol malo Ia papai pai na o mo na no mo que telefone. Ia o solo um pai na o sucia po saunia nei sulafia. Ia o pon na fat sawi sutina. Ola ia po le sautina o mamma bai, sau sama from susi. Al solo fa pa ni no susi. Okay. Bai fa dia no fa salain. Point for our missing man. Haven't needed mom. Haven't needed mom. So many things of mom I miss. Her gentle hug and tender kiss. I still can feel her warm and pins. And pictures yet her loving face. A mother task that I never done. And heaven must have needed one. For angels came and took her hands. And led her to God's promised land. She surely keeps quiet busy there, while brushing little angels' hair, and making sure they are dressed up just right, not staying out too late at night. Although there's sadness, this I know, she's waiting there, her face aglow. I close my eyes, and I can see her arms still open wide for me. This is a special poem here. This is a sort of popular now. Phải lỗ sân nhà sinh này sula cho phải chơi phải là what phải phát phong ăn là sao cho chúng nó mà này ai chơi sao tasia A point for our missing mom, haven't needed mom. So many things of mom I miss. Her gentle hug and tender kiss. I still can feel her warm and beams. And pictures yet her loving face. A mother task I never done, and heaven must have needed one. For angels came and took her hand, and led her to God's promised land. She surely keeps quiet busy there, while brushing little angels' hair, and making sure they are dressed just right, not staying out too late at night. Although there's sadness, this I know, she's waiting there, her face aglow.
I close my eyes and I can see her arms still open wide for me. Saya pada cuma tulah kuah mulai mendoa macam ofir legs lah. Faham tak malu luat supaya jatuh semua mulai supaya jatuh besok saya ingat jatuh perkara ini tulah ya. Nampak saya dah. Ya malo mana ya tele le falong longot foi le soro pupu e sauniu I lava ina fa pirtania. Ya a olo au mai bia le ano o le maftanga ia o pe o alava ia tu manga ia mamionga foi e pe o le anofa lava e fusia ai ia vaenga uma ia o le soifuanga foi male tulanga ia tina I tono ai nga eba ia le ala ia pe la opción pe fala con solo le Samoa Paksal sabai no fana o ya finang yo I mana ya la tatu la pesele to vai lo solo fa pirtania ngai isi yo tatu tina ia ona so o ia male solo na o e sa nia foi fa Samoa ia ai mana ia foi le pesele nei mo molia ia lo faanga ia mo na yo tatu tina o malava ia o Samoa ia o tina ua fai ilangi le folaunga ia matina fo iro fa pena ona fa fonga mai le tatu por kala nei e lunga le tatu ala leo le nei fo ia fiafi tina ea lo tina
pese lana e pe ona whapena ona taina atu ia e momoli ai alo whaanga mōna i o tātou tina o malawa ia pei foi ona tuina mai le solo e le sunga ia epa ia moli ai foi leo alo whaanga ia mōna i o tātou tina i foi na ua wala au ina le matai le langi nisi o tina ia a olo o tumu lava pea ia le tātou o tunu i tina ia o aunties foi o whai mo tātou tina ia alo whaanga nā mo o tō uma ia epa wha uma mai ala tā solo o tutoe ia ona tātou whai me wha solo lea tu sa foi ma pese mo mana o lo o tuina mai le tātou o tunu okay after la veo so telefon ia solo foi pupule pa sa mo fa no tsina e pa tsau sa vai no fana lo tsalo fa pa sta lai na fa pia sa vai no fana sama e amatina abatua o tsale la va le polo mai le nei ai ia lui le a oma ia ma wa sa lo tro ia ma fut sa ni ma tua lo e mo le sassa ai ala le tang o le se lava ma fas fa mai lo tro finga o pa sa mai le lo tele o no mai sai mi uma o se fia ai sa se li ai pe ana o le fa na mai po felo lu mana ai mamia e le ai lava so fia na ale polonga ma fatia a se ame se sabe a batia lo me sanga tsa o pangatia i fai no fe au le la ma timuia ai fa pele la fa na ma fia le tama lo e ona lo na so le tama lo e ona lo to lo to mai pa ma lo si a ma fai mai lo na so adua awa ne tsa ua ia bo o fe ma para ai awa fascinate bo ia ma tsa ai la laulo ubalea fai mai o te lei loa se mea ia pa fai la vai la opzione te le a fuori adesso solo una fai una au minati una si faccia le fasawai no fana e se fa la whatsapp ya ma nei le po solo e au mai e le fe au tau io o le te tau sa i le se pese tala fe mai le lei male solo ia a tono fitau ia male toe sautasia tono e maua nei ai se pese o sa i atu ia e au ngā fu ole i okay sama ina fana sama e amatina abatsu wa o sa le la ma le polonga i le nei ai kia alu i le a onga kia maua se sa o tong kia ma futsa i ni ma tua lolofa e moe le sasa ai ala i le tani o le se lava ma fas pai mai lo tso finga o le fasa mai le a Tua te le o le noa mai o te mi uma o te fia ai sa se li ai pe ana o le whanau mai po fea lo numana i manuia e le ai lava sa o fia na o le polonga ma mafatia a se a ngeru se isa ui pe abatuia lo ne tangata ua pangatia i whainga fe au i le la matimu ia ai whaapele le la whanau ma fia le tama loe o na loa tolo mai wha ma losi a o ma whai mai lona to alua aua ne ita ua iai o o fefe ma o pala ai awa e fascinate fo ia o ma tau ai la lau lo walea fai mai o te le loa se mea ia ma loa lava sa mo whafonga mai tatou tolo ma sa mo fie pu ai ai alo na o ngā mo tatou ai mai se lava ia lo whakau si o tatou watu no ta tai foi la fionga ko le formula ma no ma sa mo fie Manea te lea o mawhauwhaunga me le te le lei ai o e o le manea te leo mawhauwhaunga ia ua whetau i lava lo ma lei fua mai ma le fia whaa whawhaunga o se tātou tunu ia uina pupu ia solo ua e saunia ia ai te le lava ni fi au tā ua o lo o momoli mai ai ia o leisi foi pese e ta ua mama po fia e oi ia lana e avatu ai ia le whai unga o tātou solo ia a mai alea ia o na wha umatu leo pese mol manao e pei o na tuina mai e le tātou tunu
Ia le nā le tātou pese pe ona tai nā tue tau walungai ia tātou solo. Ia pe ona sa whafonga ina mai le tātou suia whasalalau le sasunga ia ia epi epa o loo whape nao na mafuta mai. Ia ma whafonga ina fo i loutou pa ia ma loutou mamalu
all the way from Italy. Malo lava le ona sai mai ia whaafitai telefo I lau sunga le suia whasalalau ia mo le tāpe na ina le lei o a tātou solo pupu o le nei fo ia fiafi ia e pa lea ua ia ia tāpe se mo le manao. Ia o le pese mua la le nei mai le tausala ia tulu I tau ne lisi e momoli mai ai ona lo whaanga mo le tātou au I waiva o malava ia mai se o le mafutanga ma le whaafonga mai fo ia se o tātou o tino ia e saunua mai fo le tausala vi mai momoli atu ai o alo whaanga tele lava mo sia o panipopo. Sorry, panipopo mai. Si, ia whanai. Ia ngala. Oi! Ia, o mea o mahana. Vai, ali epa. Malo tulu. Malo tulu. E se foi lea foi. E se foi le expressing o le alofa wha maoni o le tausala ia tulu ia isi ona foi mana mea. Awa e tele ana tau koe a tale whaalongo atua wala au mai o darling ia ale o darling o honey ia ale o honey o sweetheart ia ale o sweetheart ale e se fo mana ia fo o le sa no mai tulu ia o ia min ia tutului tau e au alofa atua I siana pani susu se va ai au ale pani popo fo ia ale o pani susu ia anyway from Ben Vai mana tātou pese ai ata ua what about us how about us ia momoli atua I ona alofa anga mola na pani popo ia male au e vai o malala malo tulu Ngala. Lopa mai. Tua ola. Ia lopa moni. Ua soka. O disi na pusana Sofia mana. Disi na pusana eo o ile. Patalo patwa foi ile tasala ya mili le usa ya le patu ama wa mai ta to ko kala me ne fiafi ya pa pena fon pa pelo ya tu lo sunga la fai matsamua fai Italia au nese ma lo la male ono sai mai e ma lo foi le vai mai ile ta to kala me Yeah.
Ben vai ma le tātou pese. How about us mo moli mai ai alo whaanga o tulu i tau. Mo le au mafuta mai. Ia ai whaasili ai lava. Lana pani popo ma e pale. So, ali epa. Tā lofa epa. Ia, pewa mo at fo. So, how was it? You see any whales? Kakai. Le whai atu ase si te sau ia le lei. Lea ua o mai le tātou whaasolonga i le pesa mo le manao. Mai le tau sala ia ese leni again. All the way from America. Ia, e whai mai e mo moli mai e alo whaanga mo le au eva umalaga. Oi, o le pesa at oi ia le ala ua mau atu. O le pesa le nei e au alofa mai e le sunga ia Charlie Robertson. Ia, mo le au mafuta umalava. Ma le au eva mai le tātou porkalame i le nei e fiafi. Snowflakes are falling on this Christmas night. It's so lonesome without you. Hope you're doing alright. Yeah, moko mai toka inga. I hear bells in the distance. Malo dun say mai. Call your name. Christmas without you, honey, don't seem the same. And 2 years come Sunday, you said goodbye, and I'll always love you till the day that I die. My tears are falling like snowflakes on the ground. It's a long, lonesome Christmas
tātou pese pe on sa mo le mana o mai ai le Makan ia esse ko kore kikir ngai ngai masingi ia le na pe ona sa mo le mana o mai ai ia le susunga ia Charlie Robertson ia awala vale mafutanga masiuta tu no male tatu e vai vanga I lunga le tatu ala leo le radio Samoa tala ave male TV tala lasi I le nei fo ia fiafi ia tu ina tu le tatu pese le o tatu o atu I le pese mai a Filippo le lahi le tatu pese le mai a o le track 2 volume 2 from Tatiti Filippo le lahi ya momoli mai ai foi ona ia lo faanga mo le tatou au I vai va umalava ia ai mai se lava epa ma se lava ia lo faanga o lipo mo oi kaya lipo le lo ai kaya malele actually epa this song is actually o le pese mai le lipine a Filippo it's Tatiti Filippo lahi It's volume 2 from track 2, so it's actually his CD. So, o le foi fatu a o tau fa longo atu aila I se pese mai a Filippo Leolahi, so it'd be good to hear how he sounds like. Ele mai mai ala li foi ali Evan. Lipo ali e pa la sau pa fonga mai le si fo fonga o le manai ya lipo
Ele vai não fala bom. Sek-seki ya. Pe uma kau koe fa pa osa spesial kasi maya lipo ah. Ya. Koe fa bebe ya pula. Saya oleh bom mas Yeah, Lacey Tato Pese, still from the volume 2, track 8. Yeah, say bye. Lepa memang koe track spesial lipo. Ya, lihat, tulu ma Cecilia. Also kakak. Yuk. You're welcome, Lipo. Papa, o que foi? É a sessão. O pai é só cara, lembra que tinha mana yang spesifik.
Chiari e ia lena le tātou pese mai le CD lona lua ia a le sunga ia Ta'atiti Filipo Leolahi ia whamaoni lava i le atua ia e mawhai o na maua le tau i le lei mo so o se ngā wenga o loo whia ngai ma tātou ia sa o le lei o le pese ma nei a tele whātunga ia e momoli mai ei foi ia ni fe au tāua ia awa lalalo tātou ola ia ma le soifua e au na i lo tātou le ia ma lo Filipo mo pespesenga ia ma le musika foi ia awa lava le vai vanga si o tātou tunu i le nei e fiafi ia epa ua toe ono minute o na tāle o le tūlai sa fulu ma le tasi o lona winga o le toe pau foi leo minuto le tā au nanga ia o lea la o lea e iai le pese lea na moli manao ma iai ia le sunga ia moe peitai o le funny ia o le afo o le funny ia cause it says it's automatically translated ia a saulo ala se message e sauai ma le note lea ia o le man o le funny o le translating o se mana onga e momoli mai o tātou i tunu ia ona o le loa lea whaamasinga atu le mana o lana momoli mai ia lea la moe whamuina e whaamali atu ai lau sisunga ona ua leo maua le lei ia po lea le mana onga o lau message ia ai o tatari tonu ia masalo o se pese moli manao ia o whapenao na e tuina mai ia e taina atu mo oe ia mo le au po le au mafuta mai fo ile ne fiafi lea lawa o manatuai moe ia fai mai fo i Richard Parker ia whaamativa mai alo alo fai le ne fiafi e whaamae ai le tātou polokalame ia mau alo whaatu ai mo oe moe ia ma le mafutanga ia ma le tātou e mawanga i le ne fiafi ese le leo tai o le nei masini ia mai la tātou pese lea ia o na tātou fo'i mai fo'i lea tātou tau mawai e na ua tāle se fulu ma le tasi e whaamae ai le tātou polokalame i le nei fo'i fiafi e whawheloa ia toi koila le sunga ia MJ Tangaloa ia lea o mafuta mai le tātou polokalame i le pō Ina, kai tinga mai la tātou ia awe
Mativa Lofa from Richard Parker. Ia whapenao na whamae atuai pese mori manao e pe ona whapenao tu ina mai alo tātou atunu mele tātou au eva eva fo i lunga le tātou porkalame i le nei fo ia fiafi ia epa e a sauno mai alau sunga ia ona o wha uma atu fo i lea ia ma tātou ma vai ai ma le tātou porkalame ma le tātou atunu i le nei fiafi. Ia whaptai na wai wapi o to le forma na no matang ofie ama moli pajana whaptai i woma pa ama masano se la to wala leo pai un fatasi me tato pol kana le nei sila ya ia nei sila moli pe o fa ama so tamai sa mo pa bia so ta fini o so mo to pa tai to o ma la to pa na moli pe o fa ama na o so to o na ni sila ya lama mo to o ma pa na ni na man meu e pa bia exima to o ma pa na ni Hamilton, modest for all of our mellow summer to like for the names of Africa. If I can make one my to Rizal, your Filippo, Sineva, your Cecilia, after I have a total market, some better support Kalamat of your names of Africa. Modest for all of our my own New Zealand outside your mammy. Ya no simano ma tswa ya medika ya fartaila ba ila suma to le forma na no ma atang ofie afa yese upu sala ole tsa tamani iso sa to fa forma palu ave pale o semana to matsua fa tsama matsua to la ba ai to ya fa so ifua ya sa mo fa tsaifa mangu tsamai ya fa no fo ya ole swata ule ne fiafi ya maleta por kalame telitonu wa whaamalia ina fo i le tātou atunu sa mafuta mai ma tātou eva mai le tūlae walu ia sa ia pa ia mai le nei tūla ua tāra sa fulu ma le tāsi nei le nei tūlang ia ai talitono na ua ao o tō ia ma whaanga solo fo i au tō fuafuanga ia ma whi au fo i mga luenga o lo whia ngai ma o tō i le nei yaso ia ai panga fo i lea sa moai ia pei fo ina ua sao noa le soa tau le sunga ia epa ia ua tātou o mai fo i le tū la tātou te tau ma vai ai ia matu ua ai le nei no fuanga ia ai anga i atui a inga o lo ma whaatalitali mai ia ma le tari tonu sa whape nao na manuia ia ma fia fo e tusa ma le tātou ma tanga i lunga le tātou ala leo le radio sa mua tala ave ma le TV tala lasi ma le prokalame e vai banga masawa lei ia e tali tonu fo yo lo mafuta nisi ma nei fuafuanga fo yo le nei po ia o ni e vai banga fo ia ai mai se o i la tō lo whianga i ma whi au mga luenga ia ai o le tātou prokalame lena ia manu te le ina whai ngā māno longa ia manu ia fo i whi au mga luenga tātou toi whenua i le mālama o mua tū mau pēr le alofa ma le anga le leo lo tātou matai i le paia ma le mamanu o sio tātou atunuu ia ai mai se foi mo i ma ua mamanu longa o le awhianga ia soifua ia Samoa soifua ia lau sunga epa soifua ia soifua Samoa Partai lava